Aujourd'hui, on a trouvé un nid d'oiseau. On va mettre dans le manioc. Dans le pied de manioc. Alors, c'est quoi dedans? C'est quoi dedans? Bah, c'est des œufs. Des œufs d'oiseau. On a trouvé un petit nid, mais comme on était en train de couper les branches, on va le mettre dans un autre arbre. Allez, c'est parti! Sauvetage terminé.